زور شده رئیس. زور شده رئیس. زور شده رئیس. زور شده رئیس. زور شده رئیس.
Görsün herhalde. Görsün herhalde. Görsün herhalde. Görsün herhalde. Görsün herhalde.
Görsün herhalde. Görsün herhalde. Görsün herhalde. Görsün herhalde. Görsün herhalde. Thank you.
Görsün herhalde. Görsün herhalde. Görsün herhalde. Görsün herhalde. Görsün herhalde.
Görsene reis. Görsene reis.
Görsene reis. Görsene reis.
Görsün herhalde. Görsün herhalde. Görsün herhalde. Görsün herhalde. Görsün herhalde. Thank you.
Görsün herhalde. Görsün herhalde. Görsün herhalde. Görsün herhalde. Thank you.
Zor şuna reis. Zor şuna reis. Buraya otur.